Ko eni. Ko e kole ke hūfanga muʻa ʻi he talamalu ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu pē mei heni. Talangata ʻiate au Faitoua Mamaʻo kae ʻoatu muʻa hoʻomou polokalama ko ia, pea mo e talanoa ako, pea mo politikale, pea mo Palōfesa ʻInoke Huʻakau, maʻu e faingamālie he ʻaho ni ke fai ha fakatalanoa ki ai, pea mei Senē, ʻAositelēlia. Pea neongo te ma ngāueʻaki pē ʻa e leʻo ke fakahoko atu ʻaki e polokalama ʻo e ʻaho ni, ka ʻoku ou fai e fakatauange ʻoku ongo lelei atu pē ʻetau polokalama kiate kimoutolu ki ʻapi na, pe ha feituʻu ʻoku ke fanongoa e polokalama ʻo e efiafi ni, talanoa ako mo politikale, ʻoku talitali loto fiefia mo loto māfana koe ʻi hoʻo kau mai ki heʻetau polokalama. ʻOku ou ʻiloʻi pē foki ʻoku kiʻi fuoloa mai ʻa e teʻeki ai ke fakahoko ʻa e polokalama, makatuʻunga pē ʻi he fanga kiʻi femoʻuekina pē mo e lahi e ngaahi fatongia ʻoku fakahoko, ʻo ʻikai ke lava ʻo maʻu e ngaahi taimi ʻoku fiemaʻu ʻatā ke fai ai ʻa e polokalama ni. Pea mo e faʻa folau foki e Palōfesa ki Tonga, ʻi he ngaahi fatongia ʻoku ne fakahoko ai, ka ʻi he faingamālie ʻaho ni ʻoku fakafiefia ke maʻu hono taimi, lava ke ʻoatu ʻa e polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. ʻE Palōfesa, mālō ʻetau maʻu e efiafi ni, pea mālō e ngāue pea mei hena. ʻI heʻene tuʻu e efiafi ni, fēfē hake Palōfesa, pea ʻoku fēfē hake ʻa e ngāue pea mei ʻAositelēlia na? Sylvester, ʻoku ou kole muʻa ke u fakamalumalu he ngaahi fakatapu kuo fai he polokalama. Ko ia. Kae fakaʻatā mai ke fakatalanoa he ʻaho ni ki he ngaahi kaveinga talaki maʻa e polokalama. Ko ʻAositelēlia ni ʻoku mau ʻea lelei ʻaupito. ʻOku teʻeki ke te ʻilo kita pe summer pe spring pe winter, ka ko e meʻa pē ʻoku ʻilo, hopo laʻā pea ʻoku ʻea lelei. Neongo pē ʻoku mau toe ʻalu ke mau kiʻi māfana ange. Ka ʻoku faingamālie, ʻoku ou fanongo pē mau nofo, ʻoku lahi e ngaahi putu ʻoku fakalava. Pea ko ʻetau meʻa foki Sylvester, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa fakaʻeiki ʻa tautolu, tau lava ki ai, ʻoku ʻi ai e meʻa fakaʻeiki ʻoku ʻikai ke tau lava ki ai, ka ʻoku tau ʻofa pē ki he tapa ʻo e fāmili he feituʻu kotoa. Ē? Neongo ʻoku ʻikai ke tau ʻi ai. Pea ko e, neongo ʻoku fuoloa ʻeta taʻepolokalama, he lahi pē ʻa e fetōʻaki taimi. Te u ʻi Tonga au, pea u aʻu au, kuo u sio au ko e ʻAmelika koe, ē? Pea ko e toki lava eni ʻa e ha taimi faingamālie ke ta talanoa, ka ko e taimi lelei ʻaupito eni ke fai ha talanoa Sylvester. He ʻoku fuʻu lahi e longoaʻa, ē? Pea ʻoku ʻikai ke ʻilo ē pe ko fē feituʻu ʻoku longoaʻa lahi, he naʻa ku ʻi Tonga au, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe fuʻu hohaʻa ki ha taha ʻoku moʻua pē kakai he takitaha fakatau ʻenau meʻa. Ko e meʻa pē ʻoku ou ʻilo au, ko e hikihiki e meʻa totongi e meʻa kotoa ke ʻalu, ka ko e meʻa ē fakamāmani lahi Sylvester. Ko ia. Pea ʻe toe kovi ange taʻu foʻou ia. Ko ia. ʻI he anga hikihiki e koloa. Ka ʻoku ʻikai ke totonu ke tau tukuakiʻi ʻe tautolu ha tafaʻaki. Ko e anga pē ia. Ka ko e meʻa pē ʻoku ou siofi Tonga, he ko e ika ia ʻoku tola 15 ki he kilo, ē? ʻA e ika, tauʻatāina e kakai ke kumi ʻenau moʻui, tauʻatāina e puleʻanga hono tokongaʻi e totongi ʻa e ngaahi meʻa kotoa. Ka ʻoku, ko hono fakakātoa Sylvester ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito e fonua, mahu. Pea ko e meʻa pē te te uaʻu, ko e te taʻelata, ē? He ʻoku ou ʻalu maʻu pē ki Tonga, ko e meʻa ʻoku ou lata ai ki ai, he ʻoku ou ongoʻi ʻoku ou fiemālie, ē? Ko ia. ʻOku hangē ko e lau, pā hoto tuʻa ki he kelekele he te mohe ko ē ʻi Tonga, ē? Ko ia, ko ia. Pea te mohe fiemālie. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē ko e meʻa ia ʻe mahuʻingaʻia ai hotau kakai ko ē ʻoku ngāue fakapolitikale, he ko e taumuʻa Sylvester ʻoku taha pē ke tau maʻu ha fonua ʻoku melino. Ko ia. Pea nonga, pea ivi ia hono ngaahi polokalama fakalakalaka ʻi he tapa kotoa. Ko e fakaʻamu ia Sylvester. Ka ʻoku tau huʻu ki ai, ʻikai. ʻOku tau kei tapale noa ia pē tautolu ia, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe ko e hā ko e meʻa ʻe fai, ko e hā e meʻa ʻe tuku. Ē? Ko ia. Ka ʻoku ou fakafoki atu Sylvester, ka ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo pē ia ki he anga tuʻu ʻa Tonga. Ko ia. Moʻoni ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko eni ʻoku ke fakahoko, Palōfesa, pea ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku hangē ko e faʻa folau ke fakahoko ki Tonga. ʻOku ʻi ai foki e taimi lahi ʻoku tau nofo mei muli ni pea ʻo tau fanongo ki he longoaʻa, mo longoaʻa mai mei hē mo e pea te ʻalu atu ki Tonga, ʻo te sio kita ki he ʻātakai, ʻoku kehe pē ia. ʻOku ʻikai ke fuʻu pehē ia he taimi te fakakaukau ʻe kita, ko e fuʻu longoaʻa ia ko ia, kuo ʻosi tuʻu ʻi he tuʻunga fakatuʻutāmaki, ka ʻoku te aʻu atu kita ia, ʻoku femoʻuekina pē kakai ia heʻenau ngaahi ngāue. Ka ʻoku hangē ko e fakamatala ʻoku ke ʻomai, ko e taimi totonu eni ʻi he ngaahi talanoa ki he ngaahi meʻa mahuʻinga pehē ni, ko e ʻuhinga, ko e ngaahi longoaʻa ko ia ʻoku hoko he taimi ni. Ka ʻoku ou fakakaukau foki heʻeku vakai ki ai ʻe Palōfesa. ʻOku mahuʻinga, ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku hangē ʻoku fetoʻoaki kitautolu e kakai. ʻOku tau fetoʻoaki heʻetau ngaahi talanoa ʻoku fai ʻi he ngaahi media, social media. ʻA e mahuʻinga meʻa ko e faʻunga, pea mo e mahuʻinga meʻa ko e molale ke fai ʻaki ko ē ʻetau langa fakalakalaka ko e fonua. ʻOku ou tui mahalo ko e kaveinga lelei ia ʻoku totonu ke ʻoatu muʻa ke toe fai muʻa ha kiʻi fakamaama he tafaʻaki ko ia. Ko e ʻuhinga he ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e fakamaama pehē ke tau vakai ki ai pea mo vakai ki ai e kāinga he ngaahi taimi faingataʻa pehē ni, e taimi ko eni ʻoku fai ai e ngaahi longoaʻa ko eni he taimi ni. Mālō Sylvester, kapau te tau sio ki he anga ʻetau talanoa fakapolitikale. Ko ia. Ko e faʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai ko e puleʻanga fakatuʻi. Ko ia. Haʻu leva kakai ia ʻo tuʻuaki mai. Ko e faʻunga ʻoku nau tuʻuaki ko e lepupelika. Ko ia. ʻA ia. Ko e meʻa ko ē ke mahino. Ko e faʻunga fakatuʻi, mo e faʻunga fakalepupelika. Ko ia. ʻI heʻene tuʻu he ʻaho ni. ʻOku ʻikai lava ia tala pe ko fē ia naua ʻoku sai ange. Ko ia. Ko e meʻa pē ʻoku mahino ia, ko e ongo faʻunga fakapolitikale. Ko e hā e faʻunga fakapolitikale? Ko e politikale ia ko e saianisi ia ʻo e meʻa ko e mafai pule. Ko ia. Ē? ʻOku ʻikai ko e politikale ia ko ha toe meʻa noa. Ē, ko hono fakanounou e politikale, ko e saianisi ia ʻo e meʻa ko e mafai pule. Ko ia. Ē? Pea ʻoku ʻi ai e mafai pule ko e lepupelika, pea ko e leva mafai pule ko e puleʻanga fakatuʻi. Ē? Ko hono hisitōlia, ʻo tukuʻau mai, ʻene tukuʻau mai, tau ʻilo. Pea ʻoku ʻi ai e fetōkaki ʻi he tapa kotoa ʻo e fakalepupelika. Ne ʻosi ʻalu ʻa Pilitānia ʻo lepupelika. Pea nau toe foki mei lepupelika ki he puleʻanga fakatuʻi. Ko ia. ʻE taki mai he tama ko Cromwell. Taimi ko ē. Ko ʻAmelika. Ko e puleʻanga fakalepupelika. Ka ʻoku ou fiemaʻu ke mahino, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha puleʻanga ia ko e temokalati. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha faʻunga ia ko e temokalati. Ko e temokalati ia ko e ngaahi ʻaitiolosia. Pea ʻoku ngāueʻaki he faʻunga fakatuʻi, pea ngāueʻaki he faʻunga fakalepupelika, pe ko fē pē ha toe faʻunga. Ko ia. Ko e kominiusi he ʻaho ni, tau pehē ko Siaina. Ko ia. ʻOku ʻi ai e savea ia ʻoku tala mai, ʻoku fakatemokalati ange ʻa Siaina ʻi ʻAmelika. ʻE? ʻI he anga ʻenau ngāue. Ka ko e kominiusi ia. Ko e temokalati ia ko e ka meʻa ia ha faʻunga. Ko e temokalati ia ko e ʻaitiolosia, ko e ʻaitiolosia ia. Pea ʻoku lava e faʻunga kotoa ʻo ala toʻo mai e ngaahi tefitoʻi tui ko ia. Ko ia. Hangē ko e fili fakakātoa, kakai, ʻoku nau fili fakakātoa, ʻoku fili ʻa Tonga, puleʻanga fakatuʻi, fili ʻAmelika. Ko ia. Ko e konisitūtone ke fokotuʻu ʻaki e puleʻanga. Konisitūtone ʻAmelika, konisitūtone mo Tonga. Ko ia. ʻE? Ko e fakatātā tefito ia ʻo e meʻa ʻoku tau sio ki ai. ʻOku takitaha e faʻunga. Ko ia. Pea ko e taimi ʻoku na ala ai ki he tefitoʻi ʻaitiolosia ʻa e temokalati, he ko e konisitūtone ne ʻuluaki tohi ai, he temokalati. ʻE? Pea ʻoku na ala atu ʻo toʻo mai konisitūtone, konisitūtone, konisitūtone. Ka heʻikai ke lava ia he ʻaho ni ʻo tala mai, ko e faʻunga ko e fakatuʻi, ʻoku laka ange faʻunga fakalepupelika. Ko ia. ʻE? ʻOku ʻi ai e ngaahi matavaivai ʻoku ou faʻa talanoa ki ai ʻi he faʻunga fakalepupelika. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e mangafā ʻoku tau tuʻu ai he ʻaho ni ʻe Sylvester, ke tau toe sio lelei ki he anga ʻetau talanoa fakapolitikale. Ko ia. Ke mahino. Ko e anga ia e faʻunga, Sylvester. Ko ia. ʻE? Ko e tuʻu ia e meʻa ko e faʻunga. Sai. Ko e tafaʻaki ko hono hoko ko e molale. Ko e ʻulungaanga he ko e ʻū faʻunga ko eni. Ko e tokotaha ko ē ʻoku ne ngāue ʻi loki mīsini ko e kakai ʻo e fonua. ʻE? Pea ko e taimi ʻoku hū mai ai e fakaʻulungaanga pe ko e fakamolale. Ko ia. ʻO piki ki he poli. He kuo ʻoatu e fakamolale ko ē kuo ʻosi ngāueʻi ki he tangata, ʻi tuʻa ia. Ko ia. ʻE? ʻO fakahū ki he faʻunga. ʻE? Tatau pē hono fakahū ki he faʻunga ngāue fakatuʻi, ʻo fakahū ki he. Pea kapau ʻe ʻalu atu ha tangata ʻoku ʻikai tui ki ha meʻa fakamolale pea ʻoku. ʻE Sylvester, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faʻunga ia te ne fakaleleiʻi ha tangata ke sai fakamolale. Hala. Ko ia. Ka ke ʻalu atu koe mei tuʻa mo ʻapi ʻo ke kākā. ʻE toe lahi ange hoʻo kākā ʻau hoʻo hū ki he faʻunga. Ko ia. He ʻoku ke maʻu e faingamālie. Kapau naʻe kākā pē koe pea ke nofonofo mo ʻapi, heʻikai ke uesia e fonua. Ko e taimi leva ia ʻoku mahuʻinga ai e fakaʻulungaanga pe fakamolale ki he faʻunga fakapolitikale. He ʻoku ʻoatu ia mei tuʻa he tangata ko ē ʻoku ne ngāue e faʻunga fakapolitikale. ʻE? Pea kapau heʻikai ke angalelei fakamolale fonua ia, fakaʻofa e puleʻanga ia, pe ʻoku ke lepupelika, pe ʻoku ke puleʻanga fakatuʻi, fakaʻofa ʻaupito fonua ia. ʻE? Ko ia. Ko e meʻa ia ke mahino ko ē ki hotau kakai. Ko e ʻuhinga ia e lea ko ē. Ko e lotu mo e ako, kae mālohi ʻa fonua. Ko ia. Ko hono fakalea ia, ko e ʻulungaanga. ʻE? Ko ia. Pea mo e teuteuʻi fakaʻilo. ʻE toki mālohi ai e fonua. Kapau te fakatou maʻu e ongo meʻa ko ē. ʻOku ʻikai ko ha meʻa e lotu ia mo e ako, kae toki mālohi ha fonua, ko e meʻa te tau ʻai noaʻia pē ʻo tau lea ʻaki pē atu. Ē? Ko e ʻuhinga e lotu he ko e fakamolale ia ʻoku tau ngāueʻaki he faʻahinga tangata ʻi he feituʻu kotoa pē. Ē? Monūʻia ʻaupito ʻa Tonga ia he ʻoku haʻu e lotu. ʻAlu atu mo e faaʻi kavei koula, naʻe ngāue ʻa e tau fatunga motuʻa ia ke tufungaʻi ha foʻi founga ke mapuleʻi ʻa e fakaʻulungaanga hono kakai. Te u ʻoatu pē ha kiʻi fakatātā. ʻOku toe foki ʻa Siaina he ʻaho ni ʻo fakahū e polokalama ko ē ki he molale heʻenau ako. Ē? ʻO toe ʻomai e ngaahi, tau pehē pē ko e ngaahi silomoni naʻe fai kimuʻa ia. Ko e ʻuhinga hono ʻomai ke fakaʻulungaanga kakai. Ē? Ke nau maʻu e mapuleʻia ko e fakatonga ia, ʻoku ngāueʻaki e mapuleʻia, ko e discipline. Ē? Pea ʻoku ngāueʻaki e foʻi lea mapuleʻia ke discipline. He ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga, he ʻikai ke lava koe ʻo fakalakalaka kae ʻoua kuo maʻu he ʻo kakai ʻa e mapuleʻia ʻi heʻenau ngāue. Mo e molale fakangāue, ʻefika fakangāue ʻoku ʻalu ki muʻa, laka ki muʻa. Ē? Ko e mālohinga ia ʻo Siaina ko e ʻaho ni he ʻoku nau ʻilo e meʻa ko ia. Pea ʻoku tau, neongo ʻoku tau ngāue he Uēsite, ka ʻoku tau ngutungutu ua he ngaahi meʻa pehē, ʻoku tau ʻalu, ʻa e faʻahinga e niʻihi ʻo pehē ke teke mai ko ē ʻa e Mosilemi pea pehē ke ʻoua te tau toe Kalisitiane ka tau ʻa, ʻoku ʻasi he ngaahi fonua Uēsite he taimi ni. Ē? Ko e fihi pehē ʻoku tau ʻefihia ai Tonga. Ke tau fakafaikehekehe e molale, mo e fakaʻulungaanga, ko e meʻa ʻoku fai tuʻa. Ka ko e ʻuhinga ʻene mahuʻinga he ko koe te ke hū koe ki he faʻunga, ki he politiki. ʻO tatau ai pē pe ko fē ha politiki. Ē? Pea ʻofa mai, ka kapau ʻoku ʻikai ke ke ʻulungaanga lelei pea ke faitotonu hoʻo ʻalu atu mo mou ʻapi. Mole ke mamaʻo hoʻo ʻalu atu ʻo hū ki he puleʻanga pea ke fai lelei pea ke faitotonu. Ē? He ko e meʻa ʻoku tau ngāue ki ai, ʻoku tau talanoa foki he pule lelei. Ē? Fakaʻofa ia Sylvester, ʻo kapau he ʻikai ke fakamolale mo mapuleʻia e kakai e fonua. He ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu ko ē he langa fakalakalaka fakaʻekonōmika he taimi ni. ʻOku toe tānaki atu e fekitoa foʻou ia ki loto, ki he meʻa ko ē, ko e kepitolo, ko e skill, ko e hā fua, ē? Ngaahi foʻi meʻa ʻe tolu pe fā fiemaʻu ki ai. Ke langa ʻaki ha fonua. ʻAho ni, toe tānaki atu mo e meʻa ko ē ko e discipline. Kuo pau ke maʻu ia he kakai ka nau ngāueʻi ha fakalakalaka ha fonua. Kapau ʻe ʻikai ke maʻu e discipline ia, ʻa ia ko e fakalea ʻe taha ko e nofo fonua he nonoaʻia. Fakaʻofa ia. Ko hoʻo talanoa ʻau ki he pule lelei mo e hā, mo e hā, ʻa e ngaahi tōʻonga, ko e ʻū meʻa ia he ʻikai ke lava ia ʻo maʻu, ko e ʻū meʻa ia ko ia ʻoku ako ia ʻi tuʻa. Ke fakaʻapaʻapa, ka ko e pango foki. He ʻikai ʻi ai ha taha ia ʻoku anga kuo ui ia ko e fakahekeheke, kuo ui ia ko e hā ko e fakalea ʻoku fai he taimi ni Sylvester. Ui ia ko e pipi mo e ahi, mo e hā fua, mo e hā fua. Ē? Ko e ngaahi sisitemi, ko e meʻa ko ē ʻoku fokotuʻutuʻu ʻa e fakatuʻi pea mo e lepapilika, ko e ongo meʻa ʻoku manakoa mai he taimi ni. Ka ʻoku fokotuʻutuʻu e ʻo fakatatau ki he natula e meʻa ko e mafai Sylvester. Ko e mafai ē ko hono natula ʻoku fokotuʻutuʻu niu. Kuo pau ke ʻi ai e tama ʻe heka ʻi ʻolunga. Tatau pē pe ko e lepapilika, pe ko e puleʻanga fakatuʻi. Tatau pē ha faʻunga. ʻOku tufungaʻi e faʻunga ko ia ia, ʻo ʻikai toe mavahe ia mei hono natula ko e mafai. fokotuʻutuʻuni. Pea te ke talanoa mai koe, ʻo ifo ke fanongo, ke tatatau mo e hā, mo e hā. Ē? ʻOku ke talanoa koe ʻi tuʻa natula. Taʻefakanatula foʻi meʻa ko ia kapau ko e talanoa ki he mafai. Ko e ʻosi ange tapa kotoa ʻoku ʻi ai e pule. Aʻu ki he ngāue, aʻu ki he fāmili mo e meʻa. Pea ʻosi kapau ke talanoa mai koe, fakatatau. Ē? ʻOku ui he ako ia e kakai talanoa pehē ko e kau levelers, ē? Nau nofo he fakatatau ka ʻoku ʻikai ke pehē meʻa ia. Pea ʻoua te tau toe talanoa, tau toki ʻai mo e fakahela. Tau talanoa, hangē ko e fakatātā ko eni ē Sylvester. Ko e tau fakaleleiʻi e faʻunga, naʻa tau ʻosi haʻu ai. Fakalelei fakaʻofoʻofa naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki. Ē? Tau lele mai. ʻI ai pē fanga kiʻi monomono ia mo e hā, mo e hā. Ka tau lele mai ko e foʻi fakalelei ʻe taha ʻo 2010. Ē? Ke fakalelei. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki ai? Longoaʻa pea teʻeki ke tau ʻilo ʻe tautolu pe ko e hā hono lelei. Ē? Naʻa ku fakatātā ʻaki ʻe au. Toki mahino kiate au ʻi he talanoa ʻa Lord Tangi, ʻa e ngaahi tefitoʻi meʻa naʻa nau talanoa ki ai mo Tupou Nima. Ē? He naʻa nau puleʻanga he taimi ko ia. ʻO mahino leva kiate au e ngaahi tefitoʻi meʻa naʻe nofo ai Tupou Nima, mo e ngaahi meʻa noaʻia naʻe ʻave ki ai he tafaʻaki. Ē? Pe ko hai ʻe fetukuaki ai ʻa e PATOA, mo e puleʻanga ko ē ʻaho ko ia. Ē? Pe ko hai naʻa ne fulihi ko ā e meʻa. ʻIkai, naʻe ʻomai ʻe Tupou Nima e ngaahi tefitoʻi meʻa fakakaukau. Ke tau ʻai. Pea tau toki ʻalu ʻa tautolu mo tau fiemaʻu ʻo soka ʻaki e foʻi fakalelei. Ē? Ko e hā e meʻa ʻoku ʻi ai he ʻaho ni ē Sylvester? Haʻu e kau tama ko ē ko e kau politiki. Haʻu ʻo tala mai. ʻO, tofitofi ʻa Tonga. ʻA Tongatapu ko e 10, vahe 10. Ē? Ko e meʻa ia ʻoku ou ui ʻe au ko e vahe fakapolitikale, he ko e ʻuhinga e vahe 10 ʻa Tonga ia, ko e meʻa ko ē naʻe ʻi mui ai. Ko hoʻo sio ʻau ki ha taha ʻoku kau he paati ʻoku ke hanga ʻo teke, ʻoku nofo ʻe fihia mai ha kiʻi feituʻu pea vaheʻi hono kiʻi vahe ʻona. Ē? He manakoa mai ia ai. ʻO tau ʻalu tautolu ki he faʻahinga vahe kuo vaeua tofoa ia ʻo kau e meʻa ʻe taha ki he vahe taha, pea kau e tafaʻaki ʻe taha ki he vahe taha. Ē? ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu e mahuʻinga e meʻa ko e vahe ki he loto ʻo e kakai. He ko e vahe ko ē naʻa tau nofo mai ai, kuo ʻosi ʻalu e kakai ia ki ai. Hihifo, Vaheloto, Hahake. Ē? Nukuʻalofa, Kolomotuʻa, Kolofoʻou, mo Fasi. Ia, tau ʻave ʻa tautolu Fasi ʻo fakapipiki ki Maʻufanga. Ē? Naʻe ʻikai nofo Fasi ia mo Maʻufanga, naʻe nofo Fasi ia mo Kolofoʻou. Ē? Ka ko e kiʻi fakatātā pē ia e anga ʻetau hanga ʻo vahe. Ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻai anga fakapolitikale. Ē? ʻO ʻosi ko ia 10 ē, pea pehē leva ia. Tolu ʻa Vavaʻu, pea tolu ʻa Haʻapai. Pea ua Haʻapai. Pea pehē atu ko ē. Ko e hā e meʻa naʻe ua Haʻapai? Meʻa naʻe ʻikai ke loto ʻo fakafofonga e ʻaho ko ia ke tolu Haʻapai. Ē? Ko e ongo fakafofonga naʻa na fai fakalelei pe ko e puleʻanga mo e fonua, mo e Fale Alea. Ē? ʻOmai loto e toko ua, ke ne fakafofonga e fuʻu kakai. Ka hili ko ia. Lulunga, Vahepangai, Vahefoa, ko e ʻū meʻa ʻoku natula kehekehe kātoa. Ē? ʻOatu ʻa Lulunga ia ʻo fakatahaʻi mo Vahefoa. Ko e hā hana kākākunga, hana kāinga. Ē? ʻOtu Muʻomuʻa. Naʻe totonu ke fakafofonga. Niuafoʻou, Niuatoputapu, ʻoku na kehekehe. Naʻe totonu ke na fakafofonga. Kae ʻikai ke mahino, pe ko ʻetau ʻai fakafofonga, hangē naʻa tau ʻai ki he tokolahi. Naʻe ʻikai ke tau ngāueʻaki ʻe tautolu e fakafofonga tatau, Sylvester. Ko ia. Kapau naʻe tau ngāueʻaki e fakafofonga tatau, e fakafofonga. Sio ange, ko hono fakasiʻisiʻi atu pē ʻa Tongatapu. ʻOku ʻikai ke u ʻiloa pe ko e hā e fiemaʻu ʻa Vahe Haʻateiho, taʻefiemaʻu e Vahe Vaini. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke u ʻiloa. Pea tau ʻalu ʻosi ko ia pea, ʻosi ko ʻetau fakaleleiʻi ē Sylvester. ʻIkai ke toe ʻilo e kau fofonga ē, pe ke kau fakafofonga ē, pe ko e hā e meʻa te nau fai. Ko ʻenau ʻalu mo honau ngaahi vāhenga, pe ko ʻenau ʻalu ke fakalūkufua e fonua. Ē? Ko ia. He ko hono ʻuhinga kuo tofi iiki. Pea ʻoku tau nofo he ngaahi puleʻanga fakavahe. Ko e fanga kiʻi mokimokiʻi meʻa ko ena ʻoku ʻai he taimi ni, Sylvester. Fakaʻofa ia. He ʻikai ke ne lava ia langa fakalakalaka. Ko e mālō mo e vahe kolomotuʻa, ʻoku ʻasi mai e ngaahi langa fakalakalaka ai, fakavāhenga. Ka ko e tangata langa ia, tangata ngāue, ʻoku taki ai. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi matavaivai naʻa tau ʻai ki he faʻunga ē Sylvester. Ko ia. ʻOku tau longoaʻa e ʻaho ni. Ko e fiemaʻu ko ē ke fokotuʻu ha komisoni ke fai hala. Ko e fiemaʻu ia e faʻunga. Ke fakaleleiʻi ʻaki. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki ai? Tau tanu hala pē tautolu mo fai ʻū meʻa ko ē kae tuku pē meʻa ko ia. He ko e meʻa ia e faʻunga. Nofo e puleʻanga ia, he fakalelei ke fiemaʻu e kakai mo e hā, mo e hā, nau nofo pē nautolu he hala. Ka ko e ngaahi fakatātā ia, ʻetau fetōʻoaki e meʻa ko e faʻunga, mo e ngaahi fakalelei ʻoku fiemaʻu ki ai. Pea mo e fakamolale, ko e meʻa ia mei tuʻa. Pea kapau he ʻikai ke tonu e faʻunga ia ki ai, ʻikai lava ia. Ē? Ko ia. Ko e puleʻanga ni ʻe fiha e komisoni fai hala? Tolu, fā? Ko ia. ʻA ia ko e talu foki mei he 2017 mahalo. Ē. Ko ia. Ka ko e meʻa ko e fakatātā ē ki ai. ʻOku ʻikai ko e fai hala ia ke taʻofi e fai hala he fonua. Ē? He fai hala pē ia ʻoku sai pē. Ko e foʻi meʻa ko ē ʻoku fakahū ke taʻofi e fai hala ʻo ka hoko ʻi he loto puleʻanga. He ko e kau polisi ia ʻoku nau taʻofi ko e fai hala e fonua. Ē? Ko ia. ʻA e kakai mo e meʻa. Ko e meʻa ko e meʻa mahuʻinga ki he faʻunga, ka ʻoku totonu ke tau vahevaheʻi ʻetau ngāue ke fakaleleiʻi e faʻunga, Sylvester. Pea mo e fanga kiʻi ngāue ko e meʻa fakaʻulungaanga ia. Ē? Ko e meʻa fakamolale ia. Pea kapau te tau talanoa pē ki ai, ki he ngaahi meʻa fakamolale ko e tukuakiʻi ʻaki e faʻunga, ʻoku kiʻi lahi e palopalema ē, Sylvester. Ka ʻoku ou sio ke kole ki he kakai ke fakaleleiʻi ange ʻetau talanoa. Ko e talanoa ē ko ē ki he ngaahi teke fakamolale, fakaʻulungaanga, ko e foʻi meʻa kehe ia. ʻAi, ʻoku toki ʻoatu leva ia pea hangē ko eni ko e poupou au. Nau nofo pē nautolu ai ʻi he teke ko ia. ʻOku te nau nautolu kai fakapolitikale, ʻai paati ko e hā hā. Ē? He ko e meʻa ko ē, ko e vaivaiʻanga ko ē ʻo e Lepapilikana, ʻosi lava mai malanga mai ki ai ʻa e palēmia ʻo, ʻa e palesiteni ʻo ʻAmelika he ʻosi tau hono ua. Ka tukuange ha kulupu mei tuʻa ke nau hanga ʻo puleʻi e fonua, fakatuʻutāmaki lahi. Ko e meʻa ia ʻoku hoko he ʻaho ni. Ē? Kuo puleʻi e Lepapilika ia ʻe he tama ko ē naʻe ʻufiʻufiʻi ʻaki e temokalati. ʻOsi toʻo e fuʻu pulupulu ʻo lī. Ē? ʻIkai ke toe sio ko ia, te ke tā mai ko e polokalama, ko e temokalati ʻa ʻIsileli, ʻio, ʻoku kei temokalati ʻa ʻIsileli. Ko e hā e meʻa ʻoku fai? Ē? Te ke tala mai ʻoku temokalati ʻAmelika, ʻio, ʻoku kei temokalati ʻAmelika. Kei puleʻanga fakalepapilika e ongo meʻa ko eni. Ka ʻoku na fetōʻoaki e temokalati, ko e ʻaitolosia ke ngāueʻaki ʻe ha taha pē ia. ʻE ha faʻahinga faʻunga pē ʻi māmani. Na tuʻu ʻo fetōʻoaki ʻe naua, mo e meʻa ko ē ʻoku na fai. Ka ʻoku ongo lelei foki e talanoa, ko e fai e meʻa kotoa he malumalu e temokalati. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia Sylvester. Ko e temokalatia ko e ʻaitiolosia, pea ʻoku entitle e faʻunga kotoa ke ala ki ai. ʻO hangē ko eni ko e ala ʻAmelika ki he konisitūtone, ala Tonga ki he konisitūtone, ko Tonga ʻoku puleʻanga faʻunga fakatuʻi, ʻAmelika ko e faʻunga fakalepapulika. Mo e ngaahi fakatātā kehe ē Sylvester. Ka ʻoku ou nofo maʻu pē ʻo sio ʻoku ʻalu eni ʻa e fehulunaki ia he talanoa ʻo tau hanga ʻo fetōʻoaki e ongo meʻa ko eni. Ko e ngāue ko ē ʻa e fakaʻulungaanga ʻoku fai ia mei tuʻa. Pe ko e molale, ko e fonua, ko e mapuleʻia ʻoku fai ia mei tuʻa Sylvester. Pea ko e ʻuhinga ʻene mahuʻinga ki he politiki he ko ia ʻoku ʻalu ki he faʻunga pule. ʻOku ke ʻalu atu koe mo ho ʻulungaanga ʻo ngāue e faʻunga pule. Pea kapau ko e tama ʻulungaanga kovi koe, ʻofa mai, he ʻikai ke lava he faʻunga ia ʻo puleʻi koe. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia. Ka ko e taimi ʻoku ke ʻalu atu ai, anga ko e hā e kiʻi tafaʻaki ngāue ʻoku ke, ʻe ʻilonga pē ia. Ka ko e hangē kiate au ko e kakai faitotonu ʻoku fehiʻanekinaʻi taha hotau fonua he ʻaho ni he ngāue. ʻE Sylvester, mahalo ko e fanoa talanoa pē ʻaku. Ka tau kiʻi saveaʻi hake ʻa Tolitoli. Ko e tokolahi taha mahalo he taimi ni ko e kau ngāue fakapuleʻanga, mo e kau ngāue ko ē he ngaahi kautaha. Ne toki ʻasi mai ʻa e mole ʻa e paʻanga ʻa e liiki, ē? Toe mole pē mo e paʻanga ʻa e kautaha ʻe taha, ka ʻoku tau, ko e meʻa mahino ko ē ke ta feingaʻi atu Sylvester, ke mahino ki he kakai ʻa e kehekehe ʻo meʻa. He ʻikai ke ke ʻalu atu koe ʻo fai hala he loto faʻunga, pea tukuakiʻi e faʻunga fakapēseti ʻe 100. Ko e pēseti ʻe 99 ʻe tukuakiʻi koe ia. He ka ke ʻalu atu pē ko ha faʻunga ʻoku ngāue vaivai, ka ke ʻalu atu ʻo faitotonu mo ngāue mālohi ʻi hoʻo fakamolale, he ʻikai ke loko lahi e maumau ia ai. Ka ʻoku ou tui pē ʻe ʻalu hotau kakai ʻo talanoa ki ai, kae tuku e longoaʻa he ko e ongo meʻa kehekehe ʻe ua. Ko e paati ʻe taha kapau ke tau fakatātā, ko e paati ʻe taha, ko e paati fakapolitikale ia. ʻAi ʻenau kau fakafofonga ʻo kau he fili mo e meʻa ko ia. Ko e paati ʻe taha, ko e paati fakaʻulungaanga. Ko e ongo meʻa ia ko eni, ʻoku na toki fakafetaulaki pē naua. He hū atu e tama ko ē mo hono ʻulungaanga ʻo ʻalu ki he ngāue fakapolitikale. Ko e taimi ʻoku na toki fetaulaki ai. Ka ko e ngāue ia ʻe Sylvester, hono teuteuʻi e ʻulungaanga mo e ngaahi meʻa ko ia ʻoku tau ʻosi anga ki ai heʻetau nofo, mo ʻetau fāmili mo e meʻa ko ia, ko e ngāue kehe ia mei tuʻa. Ka ʻoku toki mahuʻinga ia, he ko e tama ia ʻe hū ki loto. Ē? He ko ʻetau ngāue ki he tangata. Pea ko e tangata ʻoku ne fakaivia koe ʻa e faʻunga fakapolitikale. Puleʻanga, ngāue e meʻa e fonua. Ē? Ko e mafai pule. Ka ʻoku ʻikai ke u sio atu au ko ha fuʻu faʻahinga matavaivai ke tau pehē ai ʻoku laka e puleʻanga fakalepapilika ʻi he puleʻanga fakatui. ʻIkai. Ka ko e ʻuhinga ko ē ʻoku ou ʻoatu ai e fakatātā Sylvester, faingamālie lahi ʻaupito ke tau fakaleleiʻi ʻetau faʻunga. Ko ʻetau fakaʻamu ʻe lava fakaleleiʻi e fonua ko ʻAmelika ʻe Sylvester, ʻi ha faʻahinga founga ʻe hono kakai. Pea ʻoku tau fakaʻamu pehē pē ki Tonga, ʻe lava ʻa e faʻunga ʻo monomono fakalelei, ke hā e fakalea ki ai, ke kiʻi napangapangamālie mai. Ē? Ka ko e kiʻi fakatātā ko eni ʻoku ou ʻoatu fakafofonga pē ona. Ko e fehuʻi, ko e hā ʻoku ʻikai ke toe lava ai ʻo fakaleleiʻi ha meʻa? Ko ia. Kapau ʻoku tau sio ʻoku ʻi ai ha matavaivai, ko e hā ʻoku ʻikai ke lava ai ʻo fakaleleiʻi? Ē? Ko ia. Ko e tau ilifia naʻa toʻo mai tama ko ē ka lau mai he kuo ʻosi hoko ē ko e fakafofonga. Ē? ʻIkai. Tau sio tautolu ki he meʻa he faʻunga, ʻe nofo lelei ai e faʻunga. Kapau tau ʻai ke holoki e tokolahi ʻo Tongatapu. ʻAlu e taha ki Niua, ʻalu e taha ki Lulunga. ʻE toki ofiofi mai ia he na pangapanga mālie ē, ʻetau meʻa. Ka ʻoku tau ngāueʻi ka ko e lahi pē ʻetau longoaʻa he ko ena ʻoku lahi e ngaahi meʻa foki, lahi ange mahalo hono fakamāuʻi atu he Facebook ʻa e ngāue ʻa e puleʻanga ʻi ha toe meʻa. Ē? Ka ko e te ala atu ko ē ki ai naʻa ku maʻu e faingamālie ke u ʻalu ki he ʻōfisi fonua. Ko ia. ʻO fai e kiʻi ngāue fakakelekele ke fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻōfisi fonua he taimi ni. Toe maau ange, toe lahi ange. Te ʻalu atu ʻo sio he mape, tafaʻaki kehe ia. ʻOmai ke te haʻu ki he lēkooti, tafaʻaki kehe ia. Pea ko e mālō hono kei tuku ʻa e tauhi e ngaahi lēkooti mo e ngāue ʻa e tamai ko ē ka ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻo Sylvester. Faingofua ange ia haʻaku toe ʻalu atu ki muʻa, ē. Ko ia. Ko e ngaahi taʻu ko ē naʻa ku ʻalu atu, ku tā mai ʻalu kae kumi ho faile, ē. Ko e taʻu ko eni ʻoku kehe faile ia, kehe feituʻu ko ē ʻoku ʻi ai e mape. Ē, ka ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e ngāue. Pea ke tau pehē tautolu ʻoku ʻi ai, ʻikai ke ʻi ai ha fakalakalaka he ngāue ʻa e fonua, Sylvester. Ko ia. Ka ko e fanga kiʻi meʻa ko eni ʻoku tau talanoa tautolu ki ai, ko e ngaahi foʻi meʻa tefito pē ʻoku totonu ke tau toe sio ki ai. Pea mo e poini ʻoku ou ʻoatu, ʻofa mai, ko e faʻunga ko e meʻa kehe ia. Ko e meʻa fakaʻulungaanga ko e meʻa kehe ia. Ko ʻetau lele mai ko e lotu naʻa ne fai e tokāteline ko ia fakakalisitiane he ko e ngaahi akonaki ʻa Sīsū. Naʻe haʻu pē meʻa ko ia ʻo fenāpasi mo e ngaahi meʻa naʻe nofo ʻa Tonga ʻi hono tau fakatonga motuʻa. Ē? Pea faingofua leva. Mahino ʻaupito, ʻe Palōfesa, e fakatalanoa ko eni ʻoku ke fai. Tautautefito he kaveinga ko eni ʻoku tuku mai ke tau fai ai ko ē ʻeta talanoa ʻi he efiafi ni, faʻunga pea mo e molale, ki hono langa fakalakalaka ko ē fonua. ʻA ia foki ʻoku tau sio atu foki he tafaʻaki ko eni. Ko e faʻunga foki ʻoku, ko ʻene taimi ko ē ʻoku tukuakiʻi ai e ngaahi vaivai e faʻunga. ʻOku tau sio leva ki heʻetau konisitūtone he ko e meʻa ia ʻoku ne haʻi ko ē hotau faʻunga. Mo e ngaahi meʻa ko eni ko ē ʻoku na ke talanoa ki ai, ngaahi pōtuliki ko eni ʻo e nofo, ko e nofo ʻa kāinga, mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ko ʻetau sio ki ai, hangē ko e fakamatala naʻa ke fai ʻe Palōfesa. Naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki ʻa hono fakaleleiʻi e faʻunga. Ko ʻetau lele mai ai. Ko eni naʻe toe fai ʻetau foʻi fakalelei ki he faʻunga ʻi he 2010. Ko e taʻu pē eni ʻe 13 mei ai he ʻosi foʻi fakalelei ko ia. Tau lele mai ai ʻi he lele ko ia. ʻA ia, ko e tuʻu ia e faʻunga. Ko e konga ʻoku ou mahinoʻi lelei ʻi hoʻo fakamatala. He ʻikai ke lava faʻunga ia ke ne akoʻi, ke ne liliu ʻa e tuʻunga fakamolale. Ko e hā pē tuʻunga fakamolale ʻoku te hū ʻaki mo ia ki he faʻunga, ko ia pē te te fai ʻaki ʻete ngāue. Ka ko ʻeku fehuʻi, ʻoku lava e faʻunga ia. Naʻe lava ia ʻo fai hano fakaleleiʻi ʻe Tupou ʻUluaki mo e 2010. Kapau palopalema ʻa e molale. ʻO hangē ko e ngaahi vala mo e ngaahi meʻa ʻoku hoko. Kapau ko e molale, ko e tefitoʻi taha ia hotau tefitoʻi palopalema ʻi heʻetau fononga ko eni ka ʻoku ʻikai ko e faʻunga. Ko fē leva e feituʻu ʻoku fai hono tukuakiʻi, pe ʻoku fiemaʻu ke fai hono fakaleleiʻi. Kae lava ke na pangapanga mālie mo e faʻunga. He ko e kuo ʻosi fai fakalelei ia ki he faʻunga. Ka ʻoku fakalelei mei fē ʻa e molale. Kae lava ke tau hū atu ko ia ʻoku sai e fakamolale. Ko e tukuʻau mai ʻetau nofo, ko e meʻa ē naʻe kau ai e siasi, ʻa e lotu. Ko ia. He ko e tefitoʻi sino ia ʻoku ne fai fakamolale ʻo e fonua mo e kakai. ʻAi? Ko ia. Kapau ʻe kiʻi ngā vaivai, ʻE tokanga ia ki he ngaahi meʻa kehe, ka ʻikai ke tokanga ki he molale ʻa ē. ʻE ngāvaivai e molale. Mahino? Ko ia. He ko eni ʻoku toe hū atu, tau pehē ko e kulupu ko e tū. Hū atu e tū ia he foʻi ngāue ko ia. ʻOku hangē ʻoku mālohi ange hū atu ia e tū. He ʻene tuʻu mai ko ē ʻa e ngaahi siasi ʻe niʻihi. Ē? Ko ia. ʻOku totonu leva ko e ʻēlia ē ʻoku kapikapi ke tau sio. ʻOku anga fēfē ʻetau lotu. ʻOku ʻikai ke maʻu ai e molale ko hono kaveinga ia. Ē? Ko ia. Tau ʻeke ki he siasi ko e molale ʻa e Kalisitiane. ʻOku ʻikai ke fuʻu kehe ia mo e molale ʻa e Tonga naʻe nofo ai. Tau fatunga motuʻa. Ko ia. Ē? Pea toe kapikapi ʻetau fatunga motuʻa ia, ʻo haʻu nautolu ia mo e faaʻi kavei koula, ʻo maʻamaʻa ange ʻa e ngāue fakamolale. ʻO tokoni. Pea kapau ʻoku ngaloku e ngāue ko eni, ko e meʻa ia ʻa e ngaahi siasi, pea mo e lotu fakalūkufua ke kapikapi ē Sylvester. ʻOku ʻikai ko ha meʻa fakapolitikale ia. Ko e tafaʻaki ko ē ʻa e faʻunga ia, ʻo kapau te talangataʻa ki he lao, ʻoku ʻi ai e taha ʻoku ne tokangaʻi. ʻAi na? Ko e tafaʻaki ko e faʻunga. Nau toki polisiʻi ʻe nautolu e meʻa ko ia. Ka ko e fakaʻulungaanga ia. ʻE toki puke ko ia haʻo kapikapi ha potu fakapuleʻanga. Ē? ʻEwa, pea pau te kapikapi pe ko hoʻomou ʻuta, sai pē, ʻikai ke ʻatā ta puke koe. Ē? Pea kapau te ke lauʻikoviʻi pē koe ha taha ho loto fale, ʻikai ke ʻatā ta puke koe. Ko hoʻo haʻu koe ki he social media ʻo lauʻikoviʻi ha taha, ko e taimi ia ʻoku toki ala atu ai e lao. He ko e hā hono lao. Ē? Ko e anga e kehekehe ia ʻetau. Ka kehe, ka tupunga e ʻalu pehē, ko e ʻikai ke maʻu e molale. Ē? Pea ko e fatongia eni ʻo e ngaahi siasi, ē Sylvester, he tau lele mai mei muʻa. ʻOku toe ʻalu atu e tū ia tokoni ki ai. Pea toe ʻalu atu pē ha kautaha ia ʻoku fusi ki he fakaʻulungaanga ʻo tokoni ki he siasi. Ka ko e ʻeke, ko e hā ʻoku pehē ai e fonua? Ē? ʻOku ʻikai ke lava e molale fonua ʻo tauhi ke maau. Ka hili ko ia, falelotu ʻatā Tonga. Ē? Ko e fehuʻi, ʻoku fai he siasi honau ngāue, ʻenau ngāue tefito. Ko ʻene tuʻu ko e taimi ni, ʻe tali ki he taimi ni, mahalo pē. Ē? He ʻoku ʻi ai e siasi ʻe taha, ʻoku tuʻu ki muʻa hono kau mēmipa ʻona ia he kapekape ko ē he social media. Pea pehē leva, ko e hā ko ē meʻa fakasiasi ʻoku tupu ai kapekape ko eni? Kapekape nau kau palesiteni, pe ʻoku ʻalu atu ki he lotu, kapekapeʻi ia, pe ko e. Ē? ʻOku hoko ai meʻa ko eni. Kapau ko e ngaahi palopalema ia ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou tuhuʻi atu, ko e meʻa ia ʻoku fai ʻi tuʻa he tafaʻaki. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻane kaunga ʻana mo e faʻunga, ʻoku toki kau ia he faʻunga hoʻo hū ki ai. Mo ho molale, mo ho mapuleʻia. Ē? ʻOfa fonua mo e hā, mo e hā, ʻoku ke toki hū atu koe mo ia. He kapau ke ʻofa e fonua, pea ke toki ʻalu atu koe, teʻeki ai ke hoko tolu ko e ʻosi ʻalu koe mo ʻapi he ngaahi fakapuleʻanga. Ē? Naʻe ʻi ai e ngaahi fakapuleʻanga, tangata ngaahi fakapuleʻanga motuʻa ia, naʻa ma maheni ʻaupito, ʻaupito ʻosi litaea ia. Ē. Talamai naʻe hū atu ki he ngaahi fakapuleʻanga Sylvester. Ko ia. Ko e pule ngāue, ka ʻi ai haʻanau ngāue teʻeki ke lava. ʻOku lea mai pē ia. Kau tama, mou toe kiʻi nofo mai hena ke tau ʻai fakaʻosi ʻetau ngāue ko ē. He ʻoku teʻeki ke ʻosi, ka mou toki ō. Talamai ʻe ia, ʻikai ke taha ʻe lea. Ē? Ko ia. ʻO tuku. Aʻu ki he toʻu ko eni. Naʻe kei ngāue pē ʻo pule ngāue. Lea atu ia. Hoko pē fā ia, ʻoku ʻikai ke toe ha taha ia he ʻōfisi. Ē? ʻOsi ʻalu nautolu. Pea ko e leva ʻetau meʻa, ʻoku haʻu ʻetau tangata ko eni mo ha faʻahinga molale, mo ha discipline, mo ha mapuleʻi ia ki he langa fonua. Hala. Ē? Tonga ʻo tō holo. ʻAi meʻa. Ko e talanoa hangatonu mai eni ʻa e tokotaha ko eni ē. ʻOsi retire ia he taʻu ʻe 15 kuo ʻosi pe ko e 20. Ka ko ʻene tala mai, ʻilo ʻe kole atu koe ke kiʻi nofo mai. Ē? Ke fakaʻosi e ngāue. Hangē ʻoku toe fakavavevave ʻenau hū ʻanautolu ki tuʻa. Ko ia. Pea ko e meʻa ʻetau fehuʻi ʻoku ʻi ai e ngaahi fakaʻilonga ki heʻetau ngāue mo ʻetau fehuʻi. Hangē ko eni, ko e meʻa fakaako eni. Tōmui e lipooti fakapaʻanga e ngaahi potungāue lahi. ʻI ai e ngaahi potungāue mo ʻetau ngāue. Taʻu ʻe ua, taʻu ʻe tolu. Ē? Ko ʻetau fehuʻi. Ko fē kau ʻakauniteni ʻoku ngāue, kau ʻakauniteni ʻoku ngāue ki he lipooti fakapaʻanga ʻa e puleʻanga, ʻa e potungāue takitaha? ʻOku tuku e meʻa ko eni ke hoko. Ē? ʻOku ʻikai ko ha vaivai ia e faʻunga ē Sylvester. Ko e vaivai fakaʻulungaanga ia mo e fakamolale. ʻOku ke hū atu mo ia ki he ngāue ʻoku ke hū ki ai. Kiʻi savea ʻi hake ʻa Huʻatolitoli, ko fē kakai ʻoku tokolahi ia he taimi ni? Ē? ʻE maʻu meʻa ʻetau fakafuofua ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko. Ka ko e hangē ko hoʻo fehuʻi Sylvester, ko e fatongia eni ʻo hai? ʻOua te tau toe lea, tau toe afe, ko e fatongia eni e siasi, ʻoku tō lalo ki he molale ʻa e fonua. Ko ia. Ē? Te nau ō mai, nautolu mahalo naʻa nau ō mai ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke pehē pē mo pehē. ʻIkai. Ke pehē ia. Ko e kiʻi lauʻi pē Tohi Tapu Sylvester, ki he akonaki ʻa Sīsū, kuo nonga ia, kuo ke ʻosi tali ʻe koe e fehuʻi. Ko ia. Ē? Naʻa ku fuʻu lahi ʻetau fakatokāteline, kae tuku e fakaʻulungaanga. Ē? Ko e ngaahi meʻa ia ke ʻeke. Ko ia. Kapau ʻoku tau tōnounou he tafaʻaki ko e molale, pea mo e mapuleʻia, ʻoku ʻi ai e tafaʻaki pau ia naʻe ngāue ki ai he haʻu ʻa e fonua. Pea ʻoua te tau ilifia tautolu he lea ki ai, ko hoʻomou ngāue ʻoku ʻikai ke sai. He ʻoku ʻilonga mei he ola ʻo e ngāue ko eni, ko e hā e meʻa ʻoku hoko ai he fonua. Lahi e kakai ia ngāue ʻoku lāunga mai kiate au. Pea ʻoku mau ʻalu he palopalema tatau he ʻoku ʻi ai mo e kiʻi ngāue. ʻIkai ke u maʻu e palopalema ko ia, ka ʻoku nau lāunga mai kiate au. Ko e ngāue he taimi ni ko e loyalty, ko e palopalema ia. Ē? Ko e pehē ko ē. Luelue mai pē fakalaka he veve, ʻo ʻalu ʻikai ke ala ia ki ai, ko e taimi ko ē ka haʻu ha taha ngāue, hiko e veve, ē? Ko ia. Tamai ia ko ʻene ngāue ia ʻaʻana. Ē? Pea fakalaka pē he veve ko e ngāue ʻa e tangata. ʻOku lāunga tatau ʻa e ongo tama kehekehe, Sylvester. Ē? Ko ia. ʻOku ʻi ai e tama ʻe taha naʻe fanga puaka, naʻe tama ʻe taha, naʻe fanga puaka. Pea ʻikai toe fanga puaka ai ko e lahi hono kaihaʻasi. ʻE, Palōfesa, ʻoku ʻi ai pē ʻa e niʻihi ʻoku nau fai mai e fehuʻi kau hanga ʻo ʻoatu. Ka ko e taha ʻoku ne ʻeke mai, pe ko e hā ko ē ʻa e taumuʻa ko ē ʻa e polokalama, ka ko e ʻuhinga pē ke kiʻi fakamahino pē ʻoku ta talanoa foki he efiafi ni ʻi he mahuʻinga ko e faʻunga, pea mo e molale. Pea ʻoku tau pehē ko e ongo meʻa ʻe ua ʻoku fai ʻaki ʻa e langa fakalakalaka ʻo ha fonua, ko e faʻunga pea mo e molale, ka ʻoku ta talanoa foki ʻoku ke hanga vete ʻa hona kehekehe ke ʻoua ʻe tuifio kinautolu, ʻo fefiohi kinautolu he taimi ko eni ʻoku fai ai ʻetau talanoa. ʻOku kehe pē faʻunga, ʻoku kehe pē ʻa e molale. Pea heʻikai lava he faʻunga ia ke ne akoʻi ha taha fakatonutonu ha molale ʻo ha taha. Ko e molale, ko e meʻa pē ia ʻoku kehe ʻoku totonu ke fai. ʻOku ʻi ai e taha ʻoku ne talamai, ʻoku totonu ko e feituʻu ke akoʻi mei ai e molale, ʻoku fika ua e siasi, ʻoku totonu ke akoʻi ia ʻe he tamai pea mo e faʻē mei ʻapi, ko e feituʻu ʻuluaki ia pea ua leva hono akoʻi ʻa e siasi ʻa eni ʻoku ta talanoa ki ai ʻe Palōfesa. Pea ko e fakakaukau leva hono tolu, ʻoku ʻomai ʻe he taha ko eni ʻoku ne pehē ko e fē meʻafua ko ia ʻoku kovi ange toʻutangata ʻo e ʻaho ni he toʻutangata kuo hili, ke lava ke ke hanga ʻo ʻomai ha kiʻi meʻafua fakaako ki ai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻafua fakaako ia. Ko e meʻafua fakaʻulungaanga. Fakaʻulungaanga. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi Tonga. ʻOku ʻi ai e ngaahi tāmate ia ʻoku teʻeki ke lava ia solova. Ko ia. Ko ia. Pea ʻoku ʻi ai e tāmate ia naʻe fai Tonga he hoʻatā mālie. ʻOku teʻeki ha meʻa pehē ia ʻe mamata ha taha ʻi Nukuʻalofa. Ko ia. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku tau sio ki ai. ʻAlu ko e faitoʻo konatapu. Lavea ai ʻa e fonua. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia he taimi ko ē heʻetau lele mai. Ka ʻoku tau haʻu tautolu pē, ta lau pē ia ko e pehē ko e fakalakalaka pē he fonua kotoa. Ka ko e fatongia ʻo tautolu ke maluʻi. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻafua fakaako ia ki ai. Ē? Ko e meʻafua, ʻa e meʻa ʻoku hā mai ki tuʻa. He ʻoku tau talanoa ki he fonua. Te u talanoa atu au ka he meʻa fakaako, hangē ko e foʻi meʻa ko eni ʻoku ta talanoa atu ai. Ē? Heʻikai ke ke lele atu koe ʻoku lue mai fuʻu faʻunga fakapolitikale pea ke pehē atu, ʻoiauē ʻoku hala. Ē? Lele noa ia. ʻIkai, ʻoku ʻikai ke pehē ia. Ko e ʻuhinga ia ʻeta talanoa. He ko e meʻa ia ʻoku ʻikai ke lava ha toki tau sio tautolu ki hono fakafōtunga. Ka ʻoku ʻuluaki talanoaʻi hono ngaahi makatuʻunga mo hono ngaahi tefitoʻi fakakaukau. Pea tau toki sio pe ʻoku fakaʻata mai he fōtunga ʻoku maʻu ʻa e fakakaukau ko ia. Hangē ko e fakakaukau ko eni ko ē, ʻoua ʻe fai hala. Ē? Ko ia. Ko e ʻū meʻa. Ko e foʻi fakakaukau ē ke fetaulaki koe mo ia. Ko e toki fetaulaki pē koe mo ia, haʻu fetaulaki mo ha tama kaihaʻa. Ē? Haʻu ʻilo ha tama ko ʻene meʻa naʻa ku fai ko e kaihaʻasi e paʻanga potungāue. Ko ʻene meʻa naʻa ku fai ko e ngāue hāfetei, kae tohi kakato pē ia he ʻaho ki he ʻaho, ʻene ʻalu ʻo ngāue puleʻanga. Ē? ʻEke atu pē lele fē ta ko ʻoku ʻalu ki ʻuta. Ē? Ko ia. Naʻe ʻi ai e taimi ʻe taha naʻa ku ʻalu atu au ki he ngaahi mōtele, pea u sio ki he mīsini fax mo e hā mo e, hangē ha ʻōfisi. Pea u ʻeke atu pe ko e hā e ʻuhinga e fale ko eni. Talamai, ʻio ko e fale pē ia ʻoku ngāueʻaki ʻemau kau kesi, ke nau ō mai pē ʻo ngāue atu pē mei heni. Ē? Ko ia. Kae tuku ko e ʻōfisi ia puleʻanga. Ko e ngaahi meʻa pehē ʻe Sylvester. Ia tau pea ʻoku moʻoni e fehuʻi ia. Ē? ʻUluaki kamata mei ʻapi. Ka ko e ʻuhinga ʻaku. Ko e meʻa ē ʻoku ʻasi mai ko ē ʻoku tohiʻi mai he meʻa. Ē? Ko ia. Lotu mo e ako. Siasi mo e ako. Kae mālō he fono. ʻOku ʻikai ke talamai ko e fāmili. Ē? Ko ia. Ka ʻi hono moʻoni, ʻoku kamata mei ai, ʻoku moʻoni ʻa e fehuʻi, kamata mei he fāmili. Pea kapau leva ʻoku ʻikai ke lava he fāmili, ʻoku ʻi ai e funga vaka taha te tau kua. Ē? Ko ia. Pea ʻoku totonu leva ke ʻalu hifo e funga vaka ko ia, ʻo sio ki he fāmili, ki he meʻa ʻoku hoko, pea fakalelei. He kapau ʻoku ʻalu pē ki fāmili ia ko ʻene fānau, ʻoku angakovi pē ia, talangataʻa mo meʻa, ko e meʻa faifekau ke sio ki ai. Ē? Ko ia. Pea talanoa, ka ʻoku ʻi ai e fengāueʻaki ai, ka ʻoku moʻoni ʻaupito e fehuʻi, te tau lau ʻoku kamata mei hē, ʻo ʻalu ki hē. Pea kapau leva ʻoku ʻi ai ha palopalema te tau feinga ʻoku ʻi ai e fengāueʻaki ʻanaua ke fakaleleiʻi e palopalema ko ia. Ka ko e meʻa ʻoku ta mahuʻingaʻia atu ai ʻo talanoa atu, ko e molale ia ʻo te tau nusi fakataha e molale mo e faʻunga, he ko e ʻuhinga ko e foʻi ngāue ia ʻi tuʻa. Hono fakamolale ʻa e fonua. He ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku manumanukiʻi ka talangofua ha taha tala vaihaka, ē? Tā ko ē ʻoku ʻikai ke te fie kē kita mo hoto mali, tala ē ko te siʻi vaihaka, ē? Tauhi e melino ia pea tala ē ko e fakahekeheke, ē? Tauhi e melino pea tala ē ko e ilifia, ē? Kapau ʻoku ʻosi hoko e ngaahi tāmate lahi ʻe Tonga, ka ʻikai ke tauhi e melino. Ē? Nofo atu e tama ia ko ē, ko e tama angalelei ke fakalelei, ko e loto tāngia mai tama ia ko hoko ai ʻa e palopalema. Ka ʻoku fetoliʻaki pehē ngaahi maka ʻoku tau fakaʻamu ki ai. Kae kehe ke mahino ʻaupito, ʻaupito. Ko e foʻi fehuʻi ko ē. ʻOku sai ange ha faʻunga ʻi ha faʻunga, ʻikai. ʻOku ʻikai ko ha toe fehuʻi ia ke fai he taimi ni. Ko e fehuʻi ke fai he taimi ni, ʻoku tau lava fakaleleiʻi ʻetau faʻunga? Mahalo. Ko e meʻa ko eni ko ē ke pehē, tuku ē ka tau ʻalu ki he faʻunga ʻoku lelei, ko e foʻi ʻalu ē mei he taʻemahino ki he toe taʻemahino ange. ʻE Sylvester. Pea ʻoku tau feinga atu ke ʻoua ke kiʻi tuku e meʻa ko ia he ʻoku faingataʻa ange ia. Tau ʻai e faingofua. He naʻa tau ʻosi ʻai e faingofua pea ʻikai ke tau lava. Ē? Kae ʻofa pē, ʻoku ʻi ai ha loto lahi he kakai, ʻi he Fale Alea, ke tau sio ki he ngaahi matavaivai naʻa tau fononga mai ai pea tau. Ka ʻoku nau femāʻaki nautolu. Ko e pehē atu ko ē, holoki ʻa Tongatapu mei he 10 ki he 17. ʻAve tolu ia ki hē, ʻave taha ia ki Niua, taha ki hē. Nau femāʻaki nautolu. ʻO tala mai, ʻo, ko hoku vahe ʻoku ia, ē? Hangē ko eni, ʻa Kolomotuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa Tofoa ia mo Havelu, Hofoa mo Puke. Pea naʻe nofo lelei ʻaupito ʻa Kolomotuʻa ia he foʻi vahe ko ia. ʻAi, ko eni ʻoku ʻalu e tama Puke mo e tama Hofoa, ʻoku ʻikai ko ha ongo tama, ko e ongo tama Kolomotuʻa ia. ʻOku ʻi ai e lavea fakaloto ʻi he anga ʻo e vahe ko eni, ka ʻoku ʻamanaki pē ʻoku te tau toe sio ki ai, he ko e ngāue ki he faʻunga, Sylvester. Ko e ka meʻa fakaʻulungaanga ia. Ko e tui mahalo. Fakaʻofoʻofa. Ko e tui ʻoku mahino ʻa e fakakaukau ko eni ʻoku ke fakatalanoa ki ai, ʻoku lava ʻo ʻomai ke fālahi ange ʻetau fakakaukau ko ē ki he faʻunga pea mo e molale. Ko e ʻuhinga foki he ʻoku tau, ʻoku fakafalala foki ʻetau sio ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko ʻi hotau ngaahi ʻātakai mo e meʻa. Ka ko ʻene tuʻu he taimi ni foki ʻe Palōfesa, ʻoku tau talanoa foki, hangē ko e meʻa ʻoku ke tala mai, ʻoku ʻikai ko ha toe taimi ni ke tau pehē ʻoku sai ange e faʻunga ko ē ʻi hē, he ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu pe ko fē, ko e meʻa pē ʻoku tau ʻiloʻi ko e meʻa ko eni he taimi ni, ʻoku lelei ange kia kitautolu, he ko e meʻa ia ʻoku tau lele mai ai, ʻoku kiʻi fuofuoloa. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ta talanoa pē foki ʻi he Lepupelika pea mo e puleʻanga fakatuʻi. ʻOku toe ʻi ai mo e ngaahi faʻunga ia ʻoku ngāueʻaki he ngaahi puleʻanga lalahi ʻo māmani, ʻoku ngalingali ʻoku ʻi ai haʻane hā mai ʻana ia, ʻe ngali afe ki ai e ngaahi fonua lahi ia, mei he, ʻo ʻikai ke ʻi he puleʻanga fakatuʻi mo e Lepupelika. Ko e faʻunga fakakominiusi ʻoku kei mālohi ʻaupito pē ia. Ē? ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Siaina, ʻoku nau ʻai ʻe nautolu ko e communist socialism mahalo. ʻA ia, pea ʻalu leva ʻa Lūsia ia ki he faʻahinga kominiusi ʻe taha. Ē? Fakatouʻosi e ongo fonua ko eni. Malangalanga ʻaupito ʻena langa fakalakalaka ʻa taua he ʻaho ni. Ē? Pea ʻoku na tokoni lahi ki he ngāue fakamāmani lahi, fakalūkufua māmani. Pukepuke melino mo e meʻa ko ia, neongo ʻoku ʻi ai pē ngaahi fiemaʻu ke fai e tau, ka ko e tau pē ʻoku fakalanga ʻe ha taha pē mo e meʻa pē. Ka ko e ongo founga pule mahino ia he ʻoku na takitaha moʻona pē. ʻOku ʻikai ke tatau e kominiusi ʻa Siaina mo e kominiusi ko ē ʻa Lūsia. Ka ʻoku fakatemokalati, ʻoku na toʻo e ngaahi meʻa fakatemokalati ʻo feinga ke ngāueʻi. Ē? Ko Lūsia he ʻaho ni ʻoku kehe ia mei he meʻa ko ē naʻe tuʻu he taimi ko ē ko e Soviet Union. Ē? Kehe. Kehe ʻaupito Lūsia he taimi ni. Ka ʻoku nau ʻoatu lahi ʻa e meʻa, ka ʻoku nau ako lahi hono ngāueʻaki e mīsini ko eni ko e fakaʻekonōmika ko eni ko e capitalism. ʻO na toe puleʻi lelei ʻa e ngāue ko ia. Ko e ngāue ʻa Putin naʻe fai Lūsia, ʻo ne ʻuluaki vātamaki mo e kau oligarch. Mo e kakai ko ē ʻoku nau tuʻumālie ko ē he fonua. Ē? Pea ʻi ai e kakai naʻe nofo, pea ʻi ai e kakai naʻe fetukutuku ʻene paʻanga, fakaʻofoʻofa pē ia ʻoku tali pē Putin. ʻAlu koe. Ē? Kapau ʻoku ke haʻu koe mo e faʻahinga fakakaukau ko ē naʻa ke ngāueʻi ʻaki e fonua. ʻIkai ke lava ia. Pea ʻoku pehē pē mo Siaina ʻi he ngāue. Pea ʻoku toe ʻi ai mahalo ko e ongo puleʻanga lalahi pē ia te u ʻoatu fakatātā ki ai he taimi ni. ʻOku ʻi ai e ngaahi puleʻanga kae manatuʻi maʻu pē ko Pilitānia naʻe ʻosi ʻalu ʻo temokalati. Ke fai e pule fakalepupelika ai naʻe tāmateʻi ai ʻa Sālesi Ua. Pea lele mai pē ia kuo toe foki pē ia ʻo ʻalu ki he pule fakatuli. Ko e ngaahi fakatātā pē ia ʻoku kehe ngaahi fonua ʻi South America. ʻA e ngaahi puleʻanga ko ia, ka kuo pau ke tau tokanga ʻaupito ki ai. Ko e ngaahi puleʻanga fakalepupelika lahi ʻoku taki ʻa ʻAmelika, naʻe ʻikai ke nau, ko ʻenau mavahe nautolu mei he puleʻanga fakatuli. Ē? ʻO faʻu e foʻi puleʻanga fakalepupelika. Ka ko e puleʻanga foki ia ʻoku tau fakatāʻaki ko ē pehē ke tau ʻalu ke toe fakatemokalati. Ē? Pea ko e ngaahi liliu ko ia ʻoku ou pehē ke tau toe kiʻi sio lelei ki ai ke pehē ʻoku laka ange faʻunga ko ē, faʻunga ko ē. ʻIkai. ʻE Palōfesa, ko hanga muʻa ʻo kiʻi ʻata ki he foʻi fehuʻi fakaʻosi ko eni ke ta kiʻi fakaʻosi ki ai he ta taimi. ʻA ia ʻoku vakai foki ki he foʻi fehuʻi ko eni ke kiʻi fakaaʻu atu pē ke kiʻi vakai ki ai. Kapau ʻoku mavahe faʻunga mei he molale, ʻo hangē ko ē naʻa ta talanoa ki ai, ʻoku fēfē ʻa e konisitūtone? Ko ia ʻa e huituʻa ʻo e faʻunga. ʻOku moral, immoral, pe amoral? Lava ke te pehē ko e konisitūtone ʻoku immoral pe moral? Fēfē lao tapu Sāpate? Meʻa ní ko e feinga ʻa e konisitūtone ke fakaʻulungaangaʻi e kakai under a Christian morality. ʻE Sylvester. Ko ʻetau kiʻi fihi, ko ʻetau ui e konisitūtone ko e lao. Ē? ʻO hangē ʻoku kiʻi fihi e konisitūtone mo e lao. Ko e konisitūtone, ko e ngaahi kaveinga lalahi ia te ne tataki e fonua. Pea ʻoku kau ai hono lao, mo hono politikale, mo hono hā fua. Ē? Pea ʻoku tohi konisitūtone ke mahino ki he taha kotoa. Ka kuo tau anga ange tautolu ʻo fakalea ko e konisitūtone ko e lao. Ko e konisitūtone ko e ngaahi tefitoʻi fakakaukau ke ne tataki e fonua. Pea ʻoku faʻo ai e lao, ko e molale, ko e hā fua. Kakato ʻi loto. Te ke ʻalu pē koe ʻo toʻo mai ha tohi lao, pea ke sio ki he tohi konisitūtone, pea ke ʻilo hono kehekehe. Ē? Ka ko e konisitūtone ia ʻoku tohi ko e tefitoʻi kaveinga lalahi ia te ne tataki e lao e fonua. Pea kapau ʻi ai ha meʻa ʻe ha taimi ʻe tō ki tuʻa ai, tau pehē pē ko e fakamolale. ʻOku ʻikai ko e meʻa fakamolale tauhi e Sāpate. Ē? Ko e tauhi Sāpate ia, ko e foʻi moʻoni ia, naʻa tau ʻalu mei he Tohi Tapu, pea ʻoku toki ʻalu ke sio e tangata ki ai ke mahuʻinga ʻa e foʻi ʻaho ʻe taha ke mālōlō. Meʻa fakasaikolosia ʻoku ʻi he ʻatamai e tangata. ʻO fakahū mai he meʻa fakaakonaki fakalotu pe ko e hā. Ē? Ka ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ke taʻofi e ngaahi ʻulungaanga ke ne tau, ko e meʻa lahi taha foʻi meʻa ē ko ia ko hono fakamolumaluʻi ʻo e Sāpate. Ē? Pea tau fakalea pē tautolu tapu, ē? Ka ʻoku fakamolumaluʻi e foʻi ʻaho ko ia, mo fakahaohaoaʻi ki hoʻo mālōlō. ʻOku ʻikai ke ʻalu atu ha taha ʻo tala atu kuo pau ke ke ʻalu ki he lotu he Sāpate, ē? Ko e meʻa ia ʻaʻau, ka ʻoku toki ʻalu ia he taimi ni ʻo ʻiloʻi e mahuʻinga ki he faʻahinga tangata fakalūkufua ʻa e foʻi fokotuʻutuʻu ko ia. Pea ʻoku ʻalu leva ki ai e ngaahi fonua lahi. Fonua ʻeni ʻe fiha ʻoku nau ō feinga ke toe ʻai pē Sāpate ʻo hangē ko e ngaahi. ʻO ko e taimi siʻi pē ʻoku ʻiloʻi ia ʻoku fakatuʻutāmaki ki he saikolosia ʻo e kakai. Tatau pē pe ko e ngāue, pe ko e pau tau ʻai pē tautolu, tau ō lotu he Sāpate. Fakafou ai ʻetau lotu, mo e fakahū ai ʻetau lotu, pe ko e lotu ia ko e meʻa fakamolale. Ka ko e tuʻu ia ko ē ʻa e Sāpate he konisitūtone ko e meʻa kehe ia. Ko e fakatapu ia he ngaahi meʻa fakakalisitiane naʻe haʻu, mo e ngaahi tefitoʻi tui. He kapau ʻoku mālōlō e ʻOtua, ha meʻa ka ke taʻemālōlō ai koe. Ē? ʻI he anga e tui ko ia ko ē mo e Tohi Tapu naʻa tau haʻu ai, ka ko e kātaki ko ē, ʻoku fihia ʻa e fafihia e fakalea. Ka ko e konisitūtone ʻi heʻeku sio ko ē ʻaʻaku, ko e ngaahi tefitoʻi kaveinga ia ke ne tataki ʻa e fonua. Pea ʻoku kakato ai e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻi ai e lao. ʻOku ʻi ai e konga ki hono molale. Ē? Ngaahi meʻa. Ko e kehe, ʻoku kehe ia mei he ʻai ko e tohi lao, mo e lao e fonua, ē, Sylvester. ʻOku ʻikai ke na tatau noa. Pea tohi konisitūtone ke mahino ki he taha kotoa. Te ke ʻalu koe ʻo lau ha tohi lao, taimi ni ʻoku ʻikai ke fuʻu mahino ē kia koe. Ka ko e konisitūtone, hoʻo lau konga ai ko e mālie, mālie, he ʻoku ʻikai ke ha meʻa ʻe taha. ʻOku fakalea ia ke mahino ki he taha kotoa pē. He ko e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ke ʻilo he taha kotoa pē fonua, ko e hā e ngaahi tefitoʻi kaveinga ʻoku tataki ʻaki hono lao. He ko e lao ʻoku ala atu kia koe, ʻoku ʻikai ke ala atu e konisitūtone. ʻOku ke toki haʻu koe ʻo ʻalu ki he konisitūtone, kapau ʻoku vevela e ala atu ʻa e lao, ke sio pe ʻoku ʻi ai ha kiʻi meʻa ʻoku toe sai ange. Ē? Ka ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito e fehuʻi ia, ka ko e anga ē ko ē ʻeku tui ko e konisitūtone ʻoku faʻo ai e meʻa kotoa pē ʻoku tau fiemaʻu. Aʻu ki he molale, aʻu ki he meʻa fakalao, aʻu ki he faʻunga, aʻu ki he, ē? Ka ko e kehekehe ia ʻo e konisitūtone mo e lao, Sylvester. Mālō ʻaupito, Palōfesa, ʻoku ou tui mahalo ʻoku māfana atu ʻeta talanoa ki he kaveinga ko eni, ka te tau lava pē ʻo te kei hokohoko atu he ʻū kaveinga mahuʻinga ko eni, ke te fakaloloto ai, ko e ʻuhinga ko e ʻoku mahuʻinga pē ke tau talanoa, ke mahino lelei ʻaupito e ʻū kaveinga mahuʻinga pehē ni heʻetau fononga. Ka ko e ʻuhinga ko ʻeta taimi, Palōfesa, te u ʻoatu ke ke fakaʻosi mai ʻaki kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke loto ke ke fakamāʻopoʻopo ʻaki, pea ta toki māvae he efiafi ni. Ē, Sylvester, ko e meʻa pē ʻoku fakamanatu atu ki hotau kāinga ko ē. Ko e meʻa ko ē, ko e ngāue ʻi ha saienisi ʻo e mafai pule ʻa fonua, politikale. Ko e ngāue ʻoku kiʻi fakaʻeiʻeiki mo pelepelengesi. Ē, ka ʻoku faʻa fetōʻoaki ʻa e fatongia ko ia, ʻene fiemaʻu ko ē ke fakaʻeiʻeiki, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia ki he ʻeiki kau nōpele. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ko e ʻeiki pē. ʻOku ʻuhinga fakangāue ʻa e fakaʻeiʻeiki ʻo e ngāue ko ē. He ko e ʻuhinga pē ʻoku ke ʻalu koe ʻo ngāue he tumuʻaki fonua. Mai na? Ke faʻu hono lao. Pea ʻoku ʻi ai hono molale ʻona. Hoʻo ʻalu ki ai, ko hono ʻuhinga ke tauhi ke fakaʻeiʻeiki. He haʻu mei ai te ne fāʻeleʻi mai hono fakahaohaoaʻi ho fatongia he taimi ʻoku ke ʻalu ai ki he ngaahi fatongia mahuʻinga pē. He ʻikai ke tatau ia mo tautolu, tau ngāue tautolu he fatongia kehe. Hono ngāueʻi ka ko e fatongia ko ē fakapolitikale ki he fonua ko e fatongia ia ʻoku fakaʻeiʻeiki hono ngāueʻi. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga fakaʻeiʻeiki ia ko ia ki he kau nōpele. ʻO haʻu foʻi fakalea ko e fale ʻo houʻeiki. Naʻe fai houʻeiki pē taimi ko ē. ʻE fakalea he ko nautolu naʻe tokolahi taha ai. ʻOku kehe fakalea ko ia ia mei he fakalea. Pea ko e taimi ni ʻoku hulu ni e kau fofonga kakai. ʻOku ʻikai ke toe fale ia ʻa houʻeiki. Ko e fale ia ko ʻene ngāue ʻoku fakaʻeiʻeiki, he ʻoku ʻi ai hono ngaahi molale ʻoku fiemaʻu ke te ʻai. Ē? Pea ko e ʻū sio atu pē ko ia, ko e meʻa ko ia. ʻE fakatau ange pē ko ʻetau toki mahino ange ʻetau sio Sylvester ka ko e mahalo ko e kaveinga ko ʻeta polokalama ʻoku tonu pē ke ta talatalanoa atu he ngaahi meʻa ko ia. Ko e meʻa naʻe pehē ʻi he mau nofo ʻa mautolu, ko e ngaahi fakaafe fakatāutaha, fakaafe mai kiate au, ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ai, ʻoku ou ʻalu mo Loʻau. Ko e meʻa fakasōsiale pē ia ʻaʻaku he ngaahi poupou. Ka ʻoku ʻikai ke tuku ia ko ʻete sio ki ha ngāue ʻoku sai ʻe Sylvester, ʻoku te poupou ki ai. Ē? Pea te sio leva ki ha ngāue ʻoku kovi, ʻoku ʻikai ke te fuʻu faʻa fesio ki ai. Pea te sio leva ki he, ko e ʻikai ko ē ke fakamolale ʻetau ngāue, tau ʻosi ʻilo ʻe tautolu. Ē? Tau ʻosi ʻilo ʻe tautolu e ʻulungaanga, ʻoku hangē ko e lau ko ē meʻa naʻa tau tupu hake ʻi ʻapi, ʻi he ngaahi fakaʻapaʻapa mo e meʻa fāmili. Pea ʻoku tau ʻilongofua ʻe tautolu ha tōʻonga, ʻoku ʻikai ne maʻu e fakaʻapaʻapa. Ē? Ko e veitapui ki he meʻa naʻe pehē ʻetau nofo kāinga. Ka ʻoku ta faʻa talanoa ki ai, naʻe teʻeki ke ʻi ai ha fonua ʻe te ne tauʻi e masiva ʻi māmani. Te u ʻilo ki ai, ʻoku ʻi ai ngaahi fonua ʻoku nau ʻasi mai e ngaahi matakali ʻoku talanoa. Ka ko Tonga ia naʻa ne tauʻi fakasōsiale ʻe ia. Ko e nofo ʻa kāinga, ko e meʻa pē ia te ne tauʻi e masiva. Heʻikai ke tau hanga tautolu ʻo maumauʻi e nofo ʻa kāinga, pea tau pehē te tau lavaʻi ʻa e meʻa ko e fusi mo ʻomo. Ē? Ka ko e foʻi, ko e faʻa talanoa ki ai, ko e ʻekonōmika, meʻa fakaʻekonōmika ia, ʻoku tau sololo fakasōsiale ʻi he anga ʻetau nofo. Ka ko e ʻasi mei ai ʻetau mahuʻingaʻia ʻi he ngaahi sivilaise naʻa tau maʻu. He ko e sivilaise naʻa tau maʻu, tau toki feinga atu ke hakule he taimi ni ke tau sio ki ai, ko hono ngaahi toʻotoʻonga pō. Ka ʻoku ʻofa atu Sylvester ki he Tonga kotoa pē ʻoku kau mo taua ʻi he polokalama. Kole fakamolemole pē naʻa ku ʻi ai ha lea ʻe tapa ki tuʻa ki he anga ʻetau pōtalanoa, ʻoku ʻoatu ha kole fakamolemole meiate au mo e polokalama. Mālō ʻaupito, Palōfesa, pea ʻoku fakamālō lahi atu he lava ko ia e polokalama efiafi ni, talanoa ako pea mo politikale. Fakamālō atu kiate koe he maʻu e faingamālie, ke ta toki felōngoaki. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻoku mou muimui mai he polokalama, pea mo e fakatauange naʻe ongo lelei atu pē polokalama kiate kimoutolu, ka mou meʻa ā tau toki felōngoaki ʻi he polokalama ka hoko mai.